Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala Sya'bana ala sa'iri syuhur, kafadli Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala sa'iri anbiya'ih, wa faddala syahra Ramadana ala sa'iri syuhur, kafadlillahi ala ibadih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa tabi' tabi'in ila akhiri zamanih. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatisy syaitan. Wa man yattabi' khutuwatisy syaitan fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar. Walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Walakinnallaha yuzakki man yasha. Wallahu sami'un alim. Wa qala aidan, Hamim. Wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna mundzirin. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Amran min indina inna kunna mursilin. Rahmatan min rabbika innahu huwas sami'ul alim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama syahra Sya'bana wattaqallaha ta'ala wa 'amila bi ta'atihi wa amsaka 'an ma'siyatihi, ghafarallahu dzunubahu wa amanahu min kulli ma yakunu fi tilka sanah minal balaya wal amradi kulliha." Pertama-tama, tanyoe pujoe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah nyang ka geupanyang umu tanyoe sehingga ka trok malam nyoe bak malam nisfu Sya'ban, bak malam nyang geupeulahé uleh Allah bak malaikat-malaikat nyang peuet nyang ka geutugaih uleh Allah untuk mengatur dalam alam nyoe. Nyang peurtama, malaikat Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail. Maka uleh Allah malam nyoe geupeulahé. Memang bandum nyoe ka awai trok bak ileumé Allah nyang kadim, nyang azali ka awai. Tapi bak malam nyoe uleh Allah geupeulahé, geujok buku-buku nyoe bandum uleh Allah bak malaikat nyang ulée-ulée malaikat. Itulah nyang peurtama malaikat Jibril. Nyang geujok lé Allah bak malaikat nyan nuskhah ataupun catatan buku akhirat, keuhancuran-keuhancuran. Göt hancô deungon lewat prang, göt hancô deungon lewat geumpa, hancô deungon lewat ureuëng jiôh di tanoh, dan macam-macam. Nyoe buku nyoe geuseurah lé Allah bak malaikat Jibril. Keumudian masalah rezeki, geuseurah uleh Allah buku nyoe bak malaikat Mikail. Maka Mikail ureuëng nyang ba ujeuen, deungon lewat ujeuen nyoe disinoe keuh meuteumeung rezeki keu geutanyoe. Keumudian malaikat Israfil nyang geujok lé Allah gobnyan buku amalan-amalan geutanyoe. Malaikat Israfil nyoe ureuëng jaga bak langét nyang peurtama, langét donya. Ban geupeuék amal-amal geutanyoe keudeh u langét, geupareksa oleh malaikat Israfil. Malaikat Israfil nyoe Oleh Nabi lheueh geukalon malaikat Jibril 600 poh sayeuep. Ban geupeugah sayeuep Jibril nyoe teutôp dari ufuk mata uroe teubiet hingga trok mata uroe lhôk. Geukheun oleh Rasulullah, "Hai Jibril, memang droen makhluk lé nyang geupeugét lé Allah nyang cukup raya." Lalu oleh Jibril geujaweueb, "Na lom malaikat peugét lé Allah nyang leubeh rayeuk bak lôn, itulah malaikat Israfil nyang jaga bak langét donya." Pane bri rayeuk malaikat nyan? Siblaih sayeuep malaikat Israfil, seuluruh sayeuep lôn 600 boh nyoe mantong raya siblaih ata gobnyan. Pane bri malaikat Israfil, nah, berarti saboh sayeuep 600 boh sayeuep gobnyan. Israfil 600 boh sayeuep, Jibril 600. Sayeuep Jibril lé buka saboh, teutôp dari ufuk mata uroe teubiet hingga mata uroe lhôk. Leubeh raya lom Israfil. Saboh sayeuep Israfil, teusapat seuluruh sayeuep lôn mantong raya ata Israfil. Tapi oleh Israfil, bak watée gobnyan teumakot keu Allah, gobnyan sehingga meunjadi gobnyan ubé saboh tulo nyang keucil. Watée teumakot keu Allah. Ha, pane bri raya gobnyan, watée teumakot keu Allah, ubé tulo nyang keucil. Gadôh nyang raya gobnyan bak teumakot keu Allah. Jadi jiôh, tabandeng, teumakot tanyoe keu Allah. Geutanyoe teumakot keu Allah dari teumbon meutamah teumbon. Hai tem biju, beungoh lari, beungoh plueng, beungoh. Jadi teubiet reuôh, meuki le labu, meuki raya teumbon lam. Rupanya teumakot nyoe keu Allah, hai tem biju, meutamah teumbon. Teumakot Israfil keu Allah, dari begitu raya, ubé tulo nyang ubé oleh binatang-binatang. Meunyoe geujok bak binatang nyoe sifeuet khof, sifeuet teumakot, hana meuteumé saboh binatang nyang teumbon. Nyang geujok lé Allah. Bak geutanyoe geujok sifeuet rajah, sifeuet khof. Bak binatang meunyoe geujok sifeuet teumakot nyoe, hana meuteumé geutanyoe tapajoh sie leumo mak meugam. Tuleueng tinggai. Binatang. Jadi kira laju. Ha, kira laju antara tanyoe takot keu Allah ngon binatang teumakot. Jadi lé peugah-peugah goe droe tanyoe, goe binatang. Hana goe, mungkin teumakot keu Allah, mungkin teumbon. Hai tem biju. Ada tem biju, hana payah pajoh ubak biju, hana payah plueng-plueng beungoh. Ngon teumakot kunyueng laju. Sebagaimana teumakot malaikat Israfil. Kemudian rahmat dan sejahtera selalu oleh Allah beri kepada Nabi tanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian pertama-tama kemuliaan ulôn tuan kepada seluruh para jamaah Isya, jamaah sembahyang sunat tasbih nyang ka hadir pada malam nyoe. Memang sebagaimana teupeugah bunoe, sembahyang tasbih nyoe hana sunat berjamaah. Bahkan sebahagian ulama-ulama han geubi peugah meusapat-sapat ureuëng sembahyang sunat-sunat secara ramé-ramé, han geubi. Tapi geutanyoe, kalaulah hana lagée nyoe, nyoe mungkin tanyoe han teugerak untuk tanyoe sembahyang tasbih. Mungkin, ha, geutanyoe han teugerak dalam rangka tasbih. Meunyoe meunan geutanyoe na hikmah nyang laén. Jadi kon kasat geutanyoe sekadar jak sembahyang beutaho ngon tasbih, tapi pertama jamaah Isya. Oleh nyan sembahyang tanyoe rawatib, ha, memang tasbih nyoe hana geuyue untuk meuramé-ramé, seubeutôi jih geutanyoe meusapat-sapat, beutaho-beutaho ureuëng nyang lagée nyoe. Tapi lagée nyang bunoe, untuk teugerak tanyoe dalam ibadat tanyoe, maka geutanyoe peugét geutanyoe nyang lagée nyoe. Memang geutanyoe wajéb geutanyoe tamita pahala. Wajéb. Mita pahala nyoe deungon lewat ibadat. Wajéb. Maka jih uleh Allah geupeuwajéb seumbahyang geutanyoe jeuet na pahala. Insya Allah geupeuwajéb puasa leubeh kureueng 15 uroe teuk jeuet na pahala. Geupeuwajéb boh zakeuet, geupeuwajéb keureuja haji, nyoe bandum nyoe nyang geupeuwajéb nyoe lé Allah untuk jeuet na pahala. dan wajéb geutanyoe untuk tamita pahala. Sehingga oleh Allah geukheun bak saboh ayat, "Wa qulu qaulan sadida, yuslih lakum a'malakum." Wajéb kheun Tuhan, gata beuna ucapan-ucapan nyang dhét-dhét. "Yuslih lakum a'malakum," niscaya geubri pahala uleh Allah di ateueh amal-amal kamoe. Jadi, geutanyoe lewat tamita pahala, na lewat deungon qaulun. Meunan seuluruh ucapan-ucapan nyang hék-hék, Allah yuslih lakum a'malakum. Teumasok dalam ucapan hék geutanyoe, itulah tasbih geutanyoe malam nyoe 300 goe. Nyoe tasbih nyoe teumasok dalam ucapan nyang hék. Pakon? Karena oleh Nabi geukheun bak saboh hadis, "Khudhu junnatakum." Faqalu, "Ya Rasulullah, amin aduwwin hadara?" Qala, "La, bal minan nar." Oleh Nabi geukheun, "Khudhu, cok ulée gata, junnatakum, peurisé gata." Meupeuteuntèe droe tanyoe daripada na ancaman-ancaman dari laén. Cok lé gata kheun Nabi, peurisé gata. Lalu watée kheun cok peurisé, faqalu, geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, amin aduwwin hadara?" Kamoe cok peurisé nyoe peue keu Rasulullah musoh ka datang? Peue ka trok musoh? Kheun Nabi, "La, bal minan nar." Tapi peurisé nyoe nibak nuraka. Kon peurisé jitimbak lé musoh. Nah, kon peurisé jitôb ngon tumbak, jitimbak macam-macam lé musoh. Teutapi peurisé nyoe minan nar, nibak nuraka. Qalu, kheun sahabat, "Wa ma junnatuna?" Teuma peue peurisé kamoe, ya Allah, nibak nuraka? Qala, "Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar." Tamah lom, "Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim." Nyan peurisé. Jadi, tiep malam nyoe ka tacok peurisé 300 boh. Nyoe peurisé. "Fa innahunna," kheun Nabi, "ya'tina yaumal qiyamah muqaddimatin, mujannibatin, mu'aqibatin." Nyan peurisé bunoe nyang ka lheueh kheun akan geubangkét lé Allah singoh muqaddimatin. Peue maksud muqaddimatin? Yuqaddimuna sahibahunna ilal jannah. Didahulu oleh kalimah-kalimah bunoe, ureuëng nyang ka kheun kalimah diba lam syeuruga, ijak yue keu singoh. Ha, berarti dahulu awak nyan singoh untuk dijak iba tanyoe lam syeuruga, nyan peurisé. Mujannibatin. Ha, kemudian kalimatnya, ék diapét geutanyoe, ék diteugah geutanyoe daripada apui nuraka. Mujannibat, ék dipeujiôh. Alam mu'aqibatin, ék dijaga, dipeulihara geutanyoe. Ha, nyan deungon tasbih nyan. Memang asai tasbih nyoe, sebagaimana geupeugah lé Ibnu Abbas, "Lamma khalaqallahul arsya amara hamlata bihamlihi." Oleh Ibnu Abbas geukheun, bak watée ka lheueh geupeugét uleh Allah Arasy, geupeurintah lé Allah malaikat-malaikat nyang mé Arasy peuet droe. Ya, bihamlihi, untuk yue mé Arasy nyoe. Lalu embang peurintah, fasaqula alaihim, gon. Arasy nyoe mak geumé lé malaikat peuet nyoe, gon. Hana ék geugrak. Lalu dalam gon, faqalallahu, kheun lé Tuhan, "Qulu subhanallah." Hai malaikat, ha, kheun lé gata subhanallah. Geukheun subhanallah bak malaikat. Watée geukheun, faqalatil malaikatu subhanallah, fatayassara alaihim, baru phon, baru mangat. Kemudian dalam ka phon nyan, wa yaquluna qaulat dahri, Geukheun-kheun sabe. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Geukheun sepanjang masa. Mungkin geukheun mungkin meutamah phui, mungkin geukheun mungkin meutamah phui. Maka peuet droe malaikat nyang meuarah nyang beudôh raya phui deungon kata-kata subhanallah. Kemudian dalam hal kheun sabe subhanallah hingga geupeugét uléh Allah Nabi Adam bak tanoh. Óh lheueh geupeugét uléh Allah Nabi Adam bak tanoh, falamma atasha Adam, maka bak watée Nabi Adam ka beureusen, geuilham lé Allah, geuyue kheun alhamdulillah. Jadi, tamong roh Nabi Adam rot mata, ban trok bak idong, rupanya Nabi Adam geuilham lé Allah, geuyue kheun alhamdulillah. Nyoe watée peugah Nabi Adam. Lalu watée kheun alhamdulillah, geuseuôt lé Allah, "Yarhamuka rabbuka." Ha, geubri rahmat keu gata lé Tuhan gata. "Wa lihadza khalaqtuka." Kareuna nyan kheueh kheun Allah lôn peugét gata. Jadi geupeugét nyoe oleh Allah untuk pujoe-pujoe Allah. Ha, bagian nyang meutam kareuna nyan kheueh Tuhan lôn peugét gata. Lalu watée geupeurintah, geuilham lé Allah bak Nabi Adam, geukheun alhamdulillah, oleh malaikat geukheun cit alhamdulillah. Takheun tamah lom, subhanallah walhamdulillah. Ya, ka dua boh. Kemudian, bak watée geubangkét uleh Allah Nabi Nuh, awai-awai ureuëng nyang peugét patong-patong kawöm Nuh. Inong phon that peugét patong. Ha, cok patong nyoe teumah-teumah patong, nyoe awai that peugét patong, ha, bak kawöm Nabi Nuh. Lalu geuwahyu uleh Allah keupada Nuh, geupeurintah bak kawöm Nuh yue kheun la ilaha illallah, bék teumah patong. Ha, geupeurintah lé Allah, geuwahyu bak Nabi Nuh, yue kheun bak kawöm Nuh la ilaha illallah. Nyan yue kheun. Maka ridha oleh Allah gara-gara geutem kheun nyan, la ilaha illallah, baru ka ridha Allah Taala. Lalu malaikat watée nyan geudeungoe lagée nyan, geukheun lom lé malaikat nyan, "Aduh, subhanallah, jeuet phui bunoe bak geumé bunoe aras." Aduh nyan, alhamdulillah, gara-gara Nabi Adam kheun, la ilaha illallah, gara-gara geupeurintah lé Allah bak Nabi Nuh, yue kheun bak kawöm nyan, la ilaha illallah, geukheun nyan. Lalu bak geukheun nyan hingga geubangkét uleh Allah Nabi Ibrahim. Geupeurintah lé Allah Nabi Ibrahim deungon yue sie keureubeuen. Lalu watée peurintah sie keureubeuen, geuteuboh lé Allah Nabi Ibrahim untuk sie Nabi Ismail deungon saboh kibah. Lalu watée kalon kibah nyan cukup raya, leubeh raya nyan ngon unta, leubeh raya nyan ngon gajah. Watée kalon cukup raya, geukheun oleh Nabi Ibrahim, "Allahu Akbar." Seunang that. Ha, geukalon bak peuleumah nyang kibah cukup raya, geukheun Allahu Akbar. Mapakon ngon kibah nyoe, memang nyang leubeh gét keureubeuen unta. Kareuna oleh Nabi Ibrahim, watée geucok Nabi Ismail, geulakée bak peurumoh gobnyan yue cok sikin, yue cok taloe. Geutanyong lé peurumoh, "Keupeue sikin, keupeue taloe nyan?" "Kamoe keuneuk sie kibah." Padahai geucok taloe sikin keuneuk sie Nabi Ismail. Jadi geukheun keuneuk sie kibah. Han geupeugah keuneuk sie Nabi Ismail. Geupeugah keuneuk sie kibah. Lalu jeuet bék tuléh Nabi Ibrahim deungon peurumoh, geugantoe Ismail deungon kibah. Han geugantoe deungon unta. Walaupun leubeh gét unta, bék tuléh. Nyang geupeulahara lé Allah. Ha, bék tuléh Nabi Ibrahim peugah manyak sie kibah, lalu geugantoe ngon kibah. Walaupun leubeh raya kibah nyan ngon unta. Memang ka teupeue nyang leubeh gét keureubeuen unta, jeuet bék tuléh. Ha, maka watée kalon cukup raya, geukheun Allahu Akbar. Oleh malaikat, ban geudeungoe nyan, geukheun lom nyan, Allahu Akbar. Ha, beudôh boh ka, subhanallah, walhamdulillah, ata Nabi Adam. Wa la ilaha illallah, ata Nabi Nuh. Wallahu akbar, ata Nabi Ibrahim. Lalu geuceurita oleh malaikat nyang keujadian nyan bak Nabi geutanyoe. Bak watée nyan geukheun lé Nabi geutanyoe kareuna takjub that-that. Nah, takjub that bak kalon meunan keujadian, geukheun lé Nabi geutanyoe, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Nyan geukheun. Jadi nyoe kheueh ata geutanyoe keu malam nyoe. Nah, nyan ata geutanyoe keu malam nyoe, nyan tateupeue junnah. Nah, sebagai benteng untuk dari apui nuraka. Jadi, beutateupeue tanyoe kheun nyoe teumasok ucapan malaikat, ucapan Nabi Adam, ucapan Nabi Nuh, ucapan Nabi Ibrahim, dan ucapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya, "Fala taghfulu an hadhil kalimat," maka bék lalée gata peugah daripada kalimat-kalimat nyan. Maka deungon geutanyoe meusaboh malam nyoe, bak teumpat nyoe, berarti geutanyoe kana kalimat-kalimat nyan, talakée nyan beujeuet untuk keu benteng geutanyoe dari apui nuraka. Keumudian kana bunoe geutanyoe wajéb geutanyoe untuk tamita pahala. Mita pahala nyoe deungon lewat ibadat. Maka nyoe kheun Tuhan, "Wa qulu qaulan sadida yuslih lakum a'malakum." Pakon? Karena Allah Taala ka meutaklek bak Lauh Mahfuz. Barô geutanyoe meuteumeung syeuruga, barô geutanyoe meuteumeung nikmat ka geujanji lé Allah deungon geupeurintah deungon lewat taat. Allah hana geutanggong pahala meunyoe kon lewat ibadat, meunyoe kon lewat taat. Kareuna idéh ka meutuléh idéh bak Lauh Mahfuz, syarat beuna taat. Sehingga geukheun lé Tuhan, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lakafarna anhum sayyi'atihim wala udkhilannahum jannatin na'im." Nah, kalaulah, kheun Tuhan, sesungguh ahli kitab, Yahudi, Nasrani, amanu, jitem meuiman, lalu wattaqau, jitem keureuja peue nyang Tuhan yue, jitem peujiôh nyang Tuhan that. Lakafarna anhum sayyi'atihim, baru kamoe sampôh, kheun Tuhan, daripada mereka kesalahan-kesalahan mereka. Wala udkhilannahum jannatin na'im, baru kamoe peutamong lam syeuruga. Jadi, nyoe meunan tamong dalam syeuruga, meunyoe takalon ngon ayat nyoe deungon lewat taat, deungon lewat mita pahala. Tapi kalaulah ajal geutanyoe, nyoe hana lewat-lewat. Ha, meunyoe ajal hana payah lakée geutanyoe. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Hana payah lakée ajal. Apabila ka trok, meusiminèh oleh Allah. Ha, beutôi. Meunan cit rezeki, nyoe hana payah lakée. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Jadi, ajal rezeki nyoe hana payah lakée. Tapi untuk tamong syeuruga deungon lewat taat. Ha, deungon oleh kareuna nyoe kheueh geutanyoe beudalam taat sebagaimana geukheun uleh A'sya, saboh syair. Nah, peue kheun lé A'sya? "Idza anta lam tarhal bizatin minat taqwa, wa laqaita ba'dal mauti man qad tazawwada. Nadimta ala alla takuna kamitslihi, wa annaka lam tursal kama kana ursila." Nah, peue maksud jih? Oleh A'sya geukheun bak saboh syair, apabila gata dalam gata beurangkat untuk menghadapi Allah deungon hana beukal, deungon hana takwa, watée tanyoe beurangkat, lôb lam kubu tanyoe deungon hana beukal, wa laqaita, keumudian gata meurumpok, ba'dal mauti, lheueh gata meuninggai, man qad tazawwada, ureuëng nyang na beukal. Watée nyan nadimta, meunyeusal gata, ala alla takuna kamitslihi, geutanyoe hana lagée gobnyan. Lam kubu phon geujak Mungkar wa Nakir, ureuëng nyang na amal, rupanya tukang jaga amal lam kubu. Wa annaka lam tursad kama kana ursida. Gata hana soe jaga, sebagaimana ureuëng bunoe na soe jaga. Jadi, tu malaikat Mungkar wa Nakir geupeutheun lé seumayang, dipeutheun lé puasa, dipeutheun lé seudeukah, dipeutheun lé keureuja haji. Teuma geutanyoe apabila hana meunan, nyoe nadimta, gata meunyeusal. Pakon meunyeusal? Ala alla takuna kamitslihi. Hana lagée gobnyan. Watée tu teungoh geubangkét daripada kubu, amal ka peugah keu keundaraan. Ateueh titi nuraka pih na keundaraan, hingga tamong keudeh lam syeuruga, watée nyan teungoh baru takalon, baru meunyeusal. Ha, sebagaimana syair ikon, "Tarjun najata wa lam tasluk masalikuha. Inna safinata lam tajri alal yabisi." Bék taharab syeuruga tinggi, meunyoe tan amal, pane na geubri. Dak miseue kapai di ateueh bukét, leupah meusakét keunan teuka. Diharab ngon syeuruga, maka jih tengok wajéb geutanyoe mita pahala. Wajéb geutanyoe untuk beramal. Wa tazawwadu, fa inna khairaz zadi taqwa. Mita beukal lé gata keu Tuhan. Sesungguh nyang sigoe-goe beukal, itulah takwa. Jadi, kareuna nyoe keuh, geutanyoe apa saja nyang takeureuja nyoe, jadi takalon beuna hasé pahala singoh uroe akhirat. Kareuna pakon? Kareuna uleh syaitan, sebagaimana ayat nyang lôn baca bunoe, "Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatisy syaitan. Wa may yattabi' khutuwatisy syaitan fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar." Hai ureuëng meuiman keu Tuhan, bék sagai gata ikot langkah-langkah syaitan. Barang sigasoe nyang ikot langkah-langkah syaitan, syaitan nyoe fa innahu, syaitan nyoe dipeurintah gata buet nyang brok-brok, buet mungkar. Han diyue gata nyan. Apabila han sanggob lé syaitan nyoe untuk geutanyoe takeureuja ata brok, watée tu watée seumayang nyoe teutap jak seumayang, ipeukaru uroe laén. Bék paih bak rukuk, bék paih bak sujud, bék paih baca Fatihah, pokok bék jeuet ngon. Apabila han sanggob cit keunan lom, dipeukaru lam até yue ingat keu donya, bék khusyuk. Bék khusyuk. Ha, dikaru cit. Apabila han sanggob dipeukaru nyan, barô lé syaitan nyoe teulah. Watée teulah dipeurintah lé Iblih, dihôi, lantaran han ék dipeungaroh tanyoe keupada ata brok, dihôi, ka han ék ka peungaroh nyang bak teumpat teuyue. Dipeurintah bak syaitan laén, yue ikat jaroe ikat gaki, yue tiek dalam ueh udeb. Nyoe dum meungieng. Jadi, tiep uroe lé Iblih nyoe, diyue bak aneuk buah jih, ya'muru bil fahsya'i wal munkar. Ha, teutap diyue jih ata brok-brok. Maka kareuna nyoe keuh oleh Nabi bak saboh uroe, sebagaimana geupeugah lé Wahab bin Munabbih, geupeurintah oleh Allah Iblih untuk yue meurumpok deungon Nabi geutanyoe. Nah, kadang-kadang toh-toh ureuëng nyang musoh Iblih dan toh nyang jeuet keu mon jih. Aleuh meurumpok yue jaweueb. Ya, peue-peue nyang geutanyong teuk lé Muhammad, jaweueb bak Iblih, meunan peurintah lé Allah. Lalu Iblih jak bak Nabi dalam keuadaan sidroe syèh, bak watée suboh ngon tungkat saboh, peubungkuk-peubungkuk droe lé si Iblih nyan. Lalu trok bak Nabi kheun, "Man anta?" Soe gata, kheun Nabi. Diseuôt, "Ana Iblih." Lôn Iblih. "Limadza ji'ta?" Meupeue buet kah meunoe? Hai Iblih, Allah ka geupeurintah lôn yue meurumpok gata, yue jaweueb peue nyang droen tanyong. Yue meurumpok ngon droen, yue jaweueb peue nyang droen tanyong bak lôn. Geukheun lé Nabi, "Hai Iblih, kam a'da'uka min ummati? Padum na musoh-musoh gata nibak umat lôn?" Nah, musoh-musoh gata padum na? Diseuôt lé Iblih 15 droe. 15 droe. Ha, nyoe musoh Iblih. Nyang peurtama, anta ya Muhammad. Peurtama gata lé Muhammad. Kheun Nabi cukup beungèh lé Iblih. Alaihi laknatillah. Kheun Nabi lé, gata Muhammad. Nyang keudua, imamun adil, raja nyang adil, nyang beungèh. Maka jih lé Iblih dipuroh raja nyang adil nyoe dipeungaruh beu-ék pasék. Jeuet na ngon jih. Hai peuleueh-peuleueh. Nah, nyang keudua, raja nyang adil. Kemudian nyang keulhèe, ureueng kaya nyang sifeuet meureundah diri. Hana teukabu deungon le hareuta gobnyan. Nah, geumeuseudeukah, meuseudeukah hareuta gobnyan. Hana sifeuet teukabu, sifeuet meureundah diri. Nyoe beungèh Iblih. Kemudian nyang beungèh Iblih lom, tajirun sadiq, toke-toke, ureueng-ureueng meuniaga nyang beutôi-beutôi. Ya, hana teumaki-teumaki bak bloe-bloe, nyoe beungèh Iblih. Nyang beungèh Iblih, nyang musoh. Kemudian, alimun musallin yatakhasya. Ha, ureueng além nyang seumbahyang, nyang sifeuet khusyuk. Nyang khusyuk lam seumayang, hana teuingat keunoe teuingat keudeh, nyan musoh lôn keu Iblih. Kemudian nyang keunam, mukminun nasih, ureueng mukmin nyang seulalu geubri-bri naseuhat keu gob. Nah, ureueng mukmin peugah-peugah lagèe keu gob, musoh Iblih. Jih ada jeuet bèk peugah-peugah naseuhat keu gob. Ureueng bah meunan teusat-teusat, peue nyang keureuja-keureuja keudroe, meunan keuhandak Iblih. Nyang keutujôh, mukminun rahim, ureueng mukmin nyang sifeuet leumbah leumbot, nyang sifeuet gaséh sayang. Kemudian nyang keulapan, sabitun ala taubatih, ureueng nyang teutab di ateueh taubat. Nah, ka taubat hana balik-balik di gobnyan, teutab ateueh taubat, nyoe musoh Iblih. Kemudian nyang keusikureueng, ureueng nyang meumeulihara diri nibak ata hareuem, nyoe musoh lôn keu Iblih. Ureueng peulihara ata hareuem, nyan musoh lôn. Kemudian, nyang keu-10, ureueng nyang mukmin nyang teutab ateueh taharah. Na udhu sabe. Karena geutanyoe meunyoe na udhu, syaitan untuk jipeukaru geutanyoe payah. Dalam keadaan beureuséh sabe na udhu, nyoe syaitan beungèh cit jipeukaru geutanyoe. Kemudian nyang keu-11, ureueng mukmin nyang le meuseudeukah, beungèh, beukhreh galak. Nah, ureueng mukmin le meuseudeukah, nyan beungèh Iblih. Kemudian nyang keu-12, ureueng mukmin nyang göt akhlak. Nyang göt budi peukeurti nyang göt, nyoe musoh Iblih. Kemudian nyang keu-13, ureueng mukmin nyang yanfa'un nas, nyang manfaat keu ureueng laén. Ha, Nabi kheun bak saboh hadis, "Khairun nas man yanfa'un nas." Arti seugét-gét manusia, ureueng nyang manfaat keu ureueng laén. Jadi, ureueng manfaat keu laén nyoe beungèh cit Iblih. Kemudian nyang keu-14, ureueng nyang seulalu geubaca-baca Quran, nyang seulalu geuhafai Quran. Nyang keu-15 nyang musoh lôn, ureueng nyang peudong malam. Teumasok nyang malam nyoe, nyoe musoh Iblih mandum. Nyang malam nyoe, ureueng geutem peudong malam, wan nasu niyam, seudangkan laén geuéh di rumoh keudroe. Ha, musoh. Nyoe dikalon tanyoe lé Iblih dan Iblih, laju bi ramah-ramah di malam. Musoh. Nyan keuh kheun Iblih, "Hai Muhammad, musoh lôn. Phôn that cit gata." Ha, paléng beungèh. Boka keu Nabi. Ha, meukan peugah nyan nyang musoh gata. "Kam rufaqa'uka min ummati?" Teuma nyang ngon gata bak umat lôn soe-soe? Nyang ngon Iblih. 10. Musoh ramé 15. Ngon 10. Mé nyang jeuet keu ngon mé. Ramé nyang jeuet keu musoh. Ha, meuteuntoh 10 keu Nabi. Nyang peurtama, hakimun fajir. Hakim watèe geupeugèt huköm dalam keuadaan salah. Hakim-hakim nyang keuadaan huköm lam salah, nyan saboh pantai ulôn keu Iblih. Kemudian nyang keudua, ghaniyun mutakabbir, ureueng kaya sifeuet teukabbur. Ban le péng gobnyan gob meusaboh hana yum lé. Nyan ureueng kaya nyang sifeuet teukabbur, hana sifeuet rendah diri, nyan ngon lôn. Ata Iblih nyang asai teukabbur bak Iblih. Watèe peurintah sujud Nabi Adam, lôn leubeh göt nibak Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Neupeuget lôn bak apui, neupeuget Adam bak tanoh. Leubeh göt apui ngon tanoh. Lam apui hana soe jeuet gilô. Lam apui hana soe jeuet toh ék. Ateueh tanoh itoh ié, itoh ék, macam ti gét lôn keu Iblih. Asai teupeu teukabô, nyoe keuh bak Iblih. Jadi, ureueng kaya teupeu teukabô ngon Iblih. Kemudian, tajirun khain. Toke-toke ureueng meuniaga nyang buet-buet khianat. Nyang ngon lôn. Kemudian, syaribul khamar, ureueng nyang jieb arak. Nyang ngon lôn keu Iblih. Kemudian, sahibur riya, ureueng dalam ibadah na sifeuet riya. Meunyoe hana gob kalon, rupanya ibadat hana gét. Watèe gob kalon, baru gét ibadat. Nyan Iblih galak that. Nah, nyang sifeuet riya. Kemudian, nyang teumasok ngon lôn lom ureueng pajôh hareuta aneuk yatim. Laén ukoran kongsi nyan Abu. Ka tajaga aneuk yatim geutanyoe na lampôh-lampôh jih, na umoe-umoe jih, ka tapageue lampôh, ka tapot boh u di tanyoe, keumudian tacok kongsi nyan jeuet. Nibak tapeupah bagoe, payah jok ongkoh cit, tapi kon. Nah, kon sekadar kongsi, tapi cit geuramah bak nyan mandum. Hareuta aneuk yatim. Nyang kon Iblih, nyan tapeumanda éh ngon lôn cit. Keumudian ureueng peuenteng-enteng seumbahyang. Nah, ka trok watèe bahasa teuk, bahasa teuk, sampai dalam enteng-enteng nyoe ka tinggai seumbahyang. Nyang ngon. Alheuh nyan ureueng nyang han tem boh zakeuet. Ya, hareuta ka trok, ka trok nisab, han tem boh zakeuet. Alheuh nyan ureueng nyang panyang angan-angan, nyang panyang cita-cita. Sehingga bak panyang angan-angan nyoe hana lé teuingat keu maté. Jadi ka tuwoe keu maté. Nyan keuh galak Iblih. Watèe ka tuwoe keu maté, tanyoe hana lé yakin untuk ibadat, untuk keureuja taat, hana yakin lé. Nyan bandum ban 30 nyan keu Iblih, nyan ikhwani wa ashabi, nyan syedara lôn dan nyan ngon lôn. Maka dalam hal nyoe ka taturi toh nyang ngon Iblih, dan toh nyang jeuet musoh Iblih. Ha, geutanyoe, ha, takalon huruf tanyoe u dalam ngon ataupun geutanyoe dalam musoh. Teuma geutanyoe talakèe bak Allah, ha, malam nyoe meunyoe geutanyoe sebagaimana hadis Nabi, barang sigasoe nyang jitem peurayeuk malam nisfu Syakban. Keumudian geutem keureuja peue nyang Tuhan yue, geutem peujiôh peue nyang ka Tuhan that. Nyan peurtama-tama uleh Allah meunoe peugah geupeuaman gobnyan. Peurtama-tama geupeuamphon uleh Allah desya-desya gobnyan. Óh nyan geupeuaman gobnyan nibak tiep-tiep bak thon nyan, tiep-tiep bala dan peunyakét-peunyakét. Maka deungon tapeurayeuk malam nyoe tanyoe, ha, meunyoe lagèe ka Tuhan Nabi ka meujanji, ha, beugeupeuaman tanyoe bak tiep-tiep bala dan bak tiep-tiep peunyakét dan beugeupeuamphon geutanyoe seuluruh desya tanyoe. Karena bak malam nisfu Syakban nyoe malam peunoh nyang geujok syufaat uleh Allah keu Nabi geutanyoe. Karena bak malam 13 Syakban, geutron Jibril watèe teungoh malam. Geupeugah Nabi, "Muhammad, beudôh jak seumayang tahajud. Lalu lakèe bak Allah Taala peue nyang meunyangkot deungon umat gata." Yue lakèe. Rupanya Nabi geubeudôh seumayang tahajud nyang geulakèe bak Allah. Umat Nabi beujeuet geusyufaat mandum lé Nabi lakèe. Keumudian watèe suboh, Nabi seumayang suboh, trok Jibril. Geutanyong, ha, lé Nabi bak Jibril, "Ata droe peurintah beuklam hai Jibril ka lôn laksanakan. Ma peue neulakèe, lôn lakèe seuluruh umat lôn teungoh uroe kiamat beujeuet lôn syufaat bandum." Geukheun lé Jibril, "Hai Muhammad, sipeureulhèe nyang geuteurimong lé Allah, sipeureulhèe." Teuma dua peureulhèe teuk pakriban kheun Nabi, "La adri," lôn hana muphom. Geumoe Nabi. Nyoe dum Nabi beuh keu umat, geumoe. Ha, dua peureulhèe teuk peugah hana muphom lé Jibril, geumoe. Lalu malam nyang keu-14, Ha, bak watée teungoh malam, geujak Jibril geupeugoe, "Muhammad, beudôh, tahajud Muhammad. Meulakée bak Allah, peue nyang gata peureulée nyang meunyangkot ngon umat. Supaya teutap Nabi lagée gata peureulée." Ha, beujeuet syafaat bandum keu umat droe Nabi. Lalu watée suboh, trok Jibril lom, "Hai Muhammad, nyang gata lakée ka geuteurimong lé Allah dua peureulée." Tamah tapeureulée. Teuma tapeureulée keu Nabi pakriban, la adri, lôn hana muphom. Geumoe lom Nabi. Geumoe Nabi. Nyoe dum ureueng Nabi keu umat. Keumudian malam 15, malam nyoe, malam nisfu Sya'ban. Trok bak watée Nabi teungoh malam, trok Jibril geupeugoe seumayang tahajud, lalu geumeulakée lom bak Allah. Watée suboh geujak Jibril lom, "Hai Muhammad, basyarah laka." Geugeumbiraan keu gata Muhammad. Allah ka geubri keu gata untuk syafaat bubena umat-umat gata, tapi deungon syarat, "Alla yusyrika billahi syai'a." Bék peusyarikat-peusyarikat Allah meubacut. Dan bék ureueng nyang durhaka keu mak keu yah. Bék si kahen. Bék ureueng nyang teutap jieb arak. Bék ureueng nyang teutap dalam keuadaan meuzina. Ateueh nama nyan, berarti ka geubri lé Allah untuk gata syafaat. Ata bék syarikat. Maka bak malam nyoe keuh teumasok salah saboh keulebihan malam nyoe, berarti ka sampoereuna oleh Allah, oleh Nabi geubri lé Allah bak malam nyoe untuk sampoereuna syafaat keu umat. Ha, nyoe teumasok salah saboh nyang keulebihan geutanyoe bak malam nyoe. Jadi, malam nyang ka peunoh lé Allah peujeuet syafaat keupada Nabi nyang meunyangkot deungon umat. Ha, maka dalam hal nyoe keuh, geutanyoe bak malam nyoe, ha, ka tapeurayeuk malam nyoe beugeubri keuh. Dalam peurayeuk nyang malam nyoe, peurtama-tama beugeupeuamphon desya-desya geutanyoe dan beugeupeuaman dari bala-bala, bahaya-bahaya dan peunyakét-peunyakét. Ha, sebagaimana nyang ka geupeujanji oleh Nabi sendiri. Ha, maka dengan demikian, geutanyoe pada malam nyoe dan padum-padum malam teuk, leubeh kureueng 15 malam teuk, pih akan geutanyoe menghadapi buleuen Ramadhan. Nyang leubeh buleuen Ramadhan nyoe, tabanding deungon buleuen laén, lakée leubeh Allah di ateueh hamba-hamba Gobnyan. Maka dalam persiapan tanyoe untuk menghadapi buleuen Ramadhan, mulai malam nyoe tanyoe selalu dalam tadekati dengan pada Allah, tatingkatkan ubudiyah pada Allah, maka dengan demikian geutanyoe untuk menghadapi buleuen suci Ramadhan nyoe, beunyoe dalam keadaan geutanyoe dalam keadaan sampoereuna. Maka untuk malam nyoe, inoe mantong, leubeh kureueng, amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum.